Gadewch i ni weddio. Unwaith eto ddew i ni yn diolch i ti am y fraint o cael dod y ger dyfron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Cyn i yn cyflwyno'n hamser i ti nawr, yn gofyn i ti agosau ato ni i ddod lawr i'n plith, i bendithio'n hoedfa nawr a bydde di'n gweithio yn ein plith trwy nerth yr ysbryd glawn. Tywallt ysbryd arnom, tyrd bendithio, diogelan hamser, helpa ni ddyrchafu dy enw di, gorywch pob enw arall. Bendithio'n cyfnod yma nawr o amgylch dy air, i ni yn gofyn i ti i arwain ein hyneidiau ni gyd, ac yna o ddiw yr rhai sydd yn bell o dy air di, a bydde di yn ei argyhoeddi nhw ac yn ei dwy'n nhw'n agosach at y ti. Tyrd, i ni'n gofyn hyn holl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ddarllen o air Duw, yr Efengil yn ôl Mathew, pennod 23, ac yn dechrau'n adnod 25. Mathew 23, yn dechrau'n adnod 25. Gwae, chwi, ysgrifenyddion a Phariseaid, Rhagrithwyr, cynnes yr ydych yn glanhau'r tu allan i'r cwpan a'r ddisgwyl ac o'r tu mewn y maint yn llawn o drawsedd ac anghymedroldeb. Ti Phariseaid dall glanha'n gyntaf yr hyn sydd oddi fewn i'r cwpan a'r ddisgwyl, fel y byddon lan hefyd yr hyn sydd oddi allan iddynt. Gwae, chwi, ysgrifenyddion a Phariseaid, Rhagrithwyr, cynnes tebyg ydy chwi i feddau wedi'i gwynu, yr rhai sydd yn ymddangos yn deg oddi allan, ond oddi mewn sydd yn llawn o esgyr yn y meirw a phob a flendid. Ac felly chwythau oddi allan ydych yn ymddangos i ddynion yn gyfiawn. Ond o fewn yr ydych yn llawn rhagryth ac anwiredd. Gwae, chwi, ysgrifenyddion a Phariseaid, Rhagrithwyr, cynnes yr ydych yn adeiladu beddau'r proffwydi ac yn addurno beddau'r rhai cyfiawn. Ac yr ydych yn dywedyd, pe biasem ni ynyddiau'n tadau, ni biasem ni gyfranogion a hwynt yng ngwaed y proffwydi. Felly yr ydych yn tystiolaethu amdanoch eich hunain, eich bod yn blant i'r rhai a laddasant y proffwydi. Cyflawnwch chwythau hefyd fesur eich tadau, o seirff, hiliogaeth, gwyberod, pa fodd y gellwch ddianc rhag barn uffern. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Ar gyda'ch ni edrych ar adnod 25 o'r benod hwnna, Mathew 23, adnod 25. Gwae, chwi, ysgrifenyddion a Phariseaid, Rhagrithwyr, cynnes yr ydych yn glanhau'r tu allan i'r cwpan a'r ddisgwyl ac o'r tu mewn y maint yn llawn o drawsedd ac anghymedroldeb. Nawr, trwy gydol gweinidogaeth Iesu Grist, roedd yn gyfarwydd i weld yn ymdrin â phobl mewn modd tyner ac mewn modd goddefgar. Yn sicr yr oedd yn un llawn trigaredd at bob math o bobl ac yn sicr yn drigarog tuag at yr anheiddiannol. Ond yma o'n blaenau ni, i ni'n gweld yr Iesu yn delio â phobl mewn modd gwahanol. Ni welir yr Iesu drwy gydol ei weinidogaeth mor llym ag y gwelir yma. Mae'n cyfarch y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, fel y dywed yr ysgrythyr. I ni'n gwybod o'r ddysgeiddiad yn ysgrythyr fod pob un ohono ni'n bechaduriaid, fod pob un ohono ni'n dod yn fyr, mor fyr o goniant Duw. Ond roedd yr Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn dyrchafu eu hunain. Honant fod gymaint gwell nag eraill. Yr oedden nhw yn dyrchafu eu hunain i'r fath raddau. Yr oedden nhw fel beth nhw'n dweud i ni mor dda. Ond beth sydd yn anhygoel, ni wneithant yr hyn yr honant. Ac eto, disgwyl i eraill wneud yr hyn yr oedden nhw'n ei ddweud. Adnod 3, grandewch ar hyn. Yr hyn oll gan hynny a ddywedant wrthych am ei cadw, cedwch a gwnewch. Either yn ôl ei gweithredoedd na wnewch. A dar yma canis dywedant ac nis gwnant. A mae hwnna'n eitha peth ond diwe. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar Phariseaid y Testament Newydd ac yna edrych ar Phariseaid heddi. Ac yna'r gwir grefydd, yn olaf ac yn drydydd gwir grefydd. Wel, yn gyntaf, Phariseaid y Testament Newydd. Fe nath yr arglwydd Iesu Grist taro'r hoelen ar ei phen. Yn disgrifio'r Phariseaid yn union fel am yr hyn yr oedden nhw. Ac mae'n ei galw nhw'n Rhagrithwyr. Wel, dyna chi gyhyddiad. Mae'n rhywbeth erchill yn diwedd. Os oes rhywun yn ei tymer efallai yn eich galw chi'n Rhagrithwyr, mae'n brifon diwedd. Mae'n eitha cyhyddiad ac i chi yn ei deimlo fe'r byw. Ac am gyhyddiad i fab Duw, i'r Meseia i roi tuag at y bobl fwyaf crefyddol sydd wedi bod. So chi'n cael pobl fwy crefyddol na'r Phariseaid.
Ac yna, i'r Iesu eu cyhyddo nhw o fod yn rhagrithwyr. Hynny yw, eu bod nhw'n actorion. Yn actio bod yr hyn nad oeddent. Hynny yw, roedden nhw'n siaradwyr mawr, dweud heb gwneud, cyhoeddant un peth, ond eu bywydau nhw yn dangos peth arall. Mae'n rhywbeth ofnadw. Adnod 4, o blegyd y maint yn rhwymo beichiau trymion, ac anodd ei dwyn ac yn ei gosod ar ysgwyddau dynion, ond nid ewyllesiant ei syflid hwy ag un o'i bysedd. Ydy yn gosod rheolau di-reswm ar y bobl cyffredin. Llwyddant i dwyllo eraill a darganfod ffordd i gyfiawnhau iddyn nhw wneud yn wahanol. Roedden nhw yn arbenigwyr ar ymddangos fel bod nhw'n cadw at bob math o reolau llym. Yn dyfeisio reolau llym. Ond hefyd yn arbenigwyr ac wneud i bobl eraill feddwl i bod nhw'n well nag yr oedden nhw ac yn fwy llym nag yr oedden nhw. Yn gosod safonau mor uchel i eraill, ond nid iddyn nhw eu hunan. Rheolau fyddai'n torri celonnau'r cyffredin, ond wrth wneud yn llwyddo i berydd nhw ymddangos mewn goleuni gwell uwch na nhw. Dyma beth oedd y crefyddwyr eisiau ei ddigwydd. Am i bobl feddwl yn dda ac yn uchel ohonyn nhw ac i'w clodfori nhw. Adnod 5. Ond y maent yn gwneithio'r ei holl weithredoedd mwyn ei gweled gan ddynion. Canis y maent yn gwneithio'r yn llydain ei ffilacterau ac yn gwneithio'r ymylwaith ei gwisgoedd yn helaeth. Ac onyd dyma yw'r peryg pan mae llawer o'r grefydd yn ddibynnol ar wisg allanol. Ac felly ni'n gweld fan hyn rhyw fath o sioe oedd y cyfan fan hyn gan rhain, dymuniad oedd i eraill weld ei gweithredoedd da, ac yn yr achos yma, yr ffilacterau, sef sgrôl o bapur yn cael ei rolio i fewn ac yn cael ei roi mewn rhyw focs oedd y ffilacterau. Sgrôl yn cynnwys y ddeddf. Ac mi fydden nhw yn gwisgo'r rhestr hir faith yma o ddeddfau, rheolau, crefyddol, seremonia bydden nhw yn ei cadw. Ac yn ei gosod nhw yn y bocs ac yn ei gwisgo nhw ar eu talcen nhw neu falle ar eu braich nhw. Ond wrth gwrs y mwyaf oedd y ffilacterau, y mwyaf diwiol yr ymddangosiad. Mi fydde pobl yn sylwi fe. Ac felly'r wisg hefyd, yr ymylwaith ei gwisgoedd yn helaeth. Petai nhw'n gwisgo mewn ffordd arbennig, mi fydde hwnna'n tynnu sylw ac mi fydde hynny yn peri bod nhw'n fwy diwiol. Na'r gai ddweud wrth fi'n heibio, jyst rhywbeth ar y ffordd, ar yr ochr fel petai. Dyw hwn ddim yn ddadl i gyfiawnhau y foes oder yma bod nhw'n gallu dod i'r capel yn gwisgo Christy a jeans a rhyw sgidiau Simpson. A dod fel bethau ni'n mynd i lan y môr. A dyw'r crefydd a bod yr wisg allanol ddim yn bwysig. Nid dyna beth ni'n dweud. Mae'r Cristion am roed o'i ore, ond dyw e ddim yn ei wneud mwyn tynnu sylw nac ennill iachawdwriaeth. Felly, rhag hon, mae yna rhyw gamddealltwriaeth fyna. Mae yna rai yn licio chwilio am unrhyw reswm i fod yn fydol. Ac i chwarae lawr y disgwyliadau. O na, mae hynny'n anghywir. A peidiwch a defnyddio un dadl yn y lle anghywir. Roedd y Phariseaid. Mi roedden nhw'n gwisgo mewn ffordd ac yn rhoi y pethau yma, ffilactera yma ar eu talcenni, mwyn neud i bobl i weld pa mor ddiwiol, pa mor ysbrydol, pa mor grefyddol oedden nhw, gymaint gwell na phawb arall. Adnod 6, a charu y maint y lle uchaf mewn gwleddoedd a'r prif gadeiriau yn y synagogau, a chyfarch yn y marchnadoedd, a'i galw gan ddynion rabi, rabi. O, eisiau cael eu cydnabod. Dwi'n ddim yn anodd i ddychmygu nag yw. I ni'n eog ohono fe ac i ni'n gwybod fod yn hawdd iawn yn y byd crefyddol i fod felly eisiau cael ein cydnabod. O, mae yn ddarlun druenus. Wrth gwrs, mi fydde'r Phariseaid falle'n gwadu hyn. Ond roedden nhw am ymddangos mor ddiwiol. Ond gwebu Iesu Grist sut rai oeddent. Yr oedden nhw'n rhai oedd yn dyheu am gael eu hanrydeddu gan gymdeithas, eu cyfoedion, pob math o bobl. Nawr, petai hyn oll ddim yn ddigon. Am gyhyddiad, adnod 13, eithir Gwae chwi.
ysgrifenyddion a Phariseaid, rhag rithwyr, canis yr ydych yn cau teyrnas nefoedd o flaen dynion, canis chwi nid ydych yn mynedi mewn, a rhai sydd yn mynedi mewn, nis gadewch i fynedi mewn. O, dyna i chi gyhoeddiad. Yn gyntaf yn fod yn rhag rithwyr, i fod yn actorion, i'n smalio fod yn dda pan nad ydyn nhw'n dda, i smalio fod yn ysbrydol pan nad ydyn nhw'n ysbrydol, i wneud bywyd yn anodd ar eraill, gan wneud ydyn nhw deimlo neuog bod nhw ddim wedi cyrraedd y safon. Ac rwy'n na rhywbeth erchill yn y peth, ond dyma i chi erchylltra yn rhwystro eraill rhag cael mynediad i'r Efengyl. O, mae'n ofnadw yn diwedd. Rhai sydd yn arweinwyr crefyddol yn rhwystro pobl rhag clywed yr Efengyl. Rhag cael mynediad i'r nefoedd. Trwy eu esiampl nhw a'i dylanwad nhw yn eu rhwystro nhw. Roedden nhw wedi gwrthod y Meseia ac nawr yn rhwystro eraill rhag gweld y Meseia. Roedden nhw wedi gwrthod Iesu Grist ar Efengyl yng Nghrist ac nawr yn gwrthod eraill rhag cael mynediad at yr Efengyl yma yng Nghrist. Dyma sut roedd rhain, adnod 23, Gwae chwi ysgrifenyddion a Phariseaid rhag rithwyr, cynnes yr ydych yn digymur mintys, a'r anis a'r cwmyn ac y dawsoch heibio, y pethau trymach o'r gyfraith, barn a thrigaredd a ffydd, rhaid oedd gwneithio'r y pethau hyn, ac na ydewyd y lleill heibio, tywysogion deillion, y rhai ydych yn hidio gwybedyn ac yn llyncu camel. Hynny yw, pwysleisiant y materion bach, y digymur perlysiau, mwyn rhoi ymddangosiad o ddiwioldeb. Ond yna yn anwybyddu materion pwysicaf, barn, trigaredd a ffydd. Mae'n hawdd yn diwedd. I ganolbwyntio ar y pethau allanol crefyddol, y pethau falle gellir ei wneud, ticio'r bocsys, ond eto gyd y pethau pwysica yn esgeluso. Ac i ni'n gweld hyn yn dod at wraidd y mater, a dyma yw graidd y mater, dyma beth sy'n tu ôl y broblem yma yn y byd crefyddol ffals. Nid crefydd y galon oedd gan y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, crefydd allanol oedd ganddyn nhw. Adnod 25, Gwae chwi ysgrifenyddion y Phariseaid rhag rithwyr, canis yr ydych yn glanhau'r tu allan i'r cwpan ar ddisgwyl, ac o'r tu mewn y maent yn llawn o drawsedd ac anghymedroldeb. Hynny yw, chi'n arbenigwyr ar wneud i'r tu fas i edrych mor dda, mor sgleiniog. Yn well nag eraill. Ac eto gyd, yr hyn oedd yn ei galon mor ddiffygiol. O, cymaint o dwyll yn ei bywydau nhw, yn ymddangos mor ddiwiol. O, dyw'r galon ddim yn iawn. Dyma sydd oedd rhaidd y broblem. I chi'n gwneud y pethau allanol ac yn wneud am y rheswm anghywir mwyn i bobl eich dyrchafu chi, ond i chi wedi llwyddo wneud i'r tu fas i edrych mor grefyddol, mor garedig, mor hyn a'r llall. Ond yna mae'r galon yn frwnt am gondemniad o adnod 26 ymlaen, gryndewch, ti Phariseaid dall, glynha yn gyntaf yr hyn sydd oddi fewn i'r cwpan ar ddisgwyl. Fel y byddo yn lan hefyd yr hyn sydd oddi allan iddynt. Dyna'r drefn. Deliad ar galon gyntaf. Yr Efengyl. Gnewch yn siŵr mai dyna sydd ganddoch chi Efengyl sydd yn delio ar galon. Materion yr enaid. Nid pethau allanol gweledol. Fe ddaw hynny mae sylaw Gwae chwi ysgrifenyddion a Phariseaid rhag rithwyr canis tebyg ydych chwi feddau wedi gwynu. Yr rhai sydd yn ymddangos yn deg oddi allan, ond oddi mewn sydd yn llawn o esgyrn y meirw a phob aflendid, ac felly chwythau oddi allan ydych yn ymddangos i dynion yn gyfiawn. Ond o fewn yr ydych yn llawn rhagryth ac yn wiredd. Dyna i chi rai oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. A'r Iesu sy'n ei ddweud e. Wel, gadewch i ni mynd ymlaen. Yn ail, y Phariseaid heddi, mor dwyll llodrus yw'r galon. Mae yna lawer ond oes yn cyfeirio at y Phariseaid heddi. Beth yn ystyried ei bod yn eog o'r union beth yr oedd y Phariseaid yn eog ohono. Os bu gwlad sydd yn eog o hyn, ac mae yn brifo i ddweud hyn ond yw yna ein gwlad fach ni yw honno yma yng Nghymru. Am wlad grefyddol fuodd Cymru. Fuodd fwy o ddiwygiadau yn ein gwlad ni nag unrhyw wlad arall. Ein gwlad wedi dylanwadu ar wledydd ar hyd a lled y byd.
drwy anfon cynhadon pregethwyr i gyhoeddi'r Efengil, ond am driennu ein cyflwr bellach, fel y Phariseaid. Beth ni'n gweld heddi yn ein heglwysi ni o'r ychydig eglwysi sydd? Beth ni'n ei weld? Yr oedd y Phariseaid wedi gwrthod Crist, a dyna ni'n gweld yn ein gwlad ni heddi ymhlith y crefyddol yw gwrthodiad o Crist, nid bob tro mewn gair, ond mewn gweithred. Ceir gwrthodiad o Efengil Crist. Nawr ni'n gwybod yr oedd y Phariseaid yn gwrthod Crist yn ei wyneb yn ei wrthod fel ei berson Ond wrth gwrs ni'n gwybod yn ein gwlad ni falle bellach heddi, bydde pobl yn dweud bod nhw'n ddilynwyr i Grist, yn mynd i gapel Gristnogol. Ond ddim yn ddilynwyr i'r Efengil sydd gan Iesu Grist yn ei air Maen nhw wedi creu rhyw Efengil arall. Hynny yw, maen nhw wedi creu rhyw addasiad o'r Efengil. Maen nhw'n gwrthod Iesu Grist fel ag y mae yn y Beibl. Sawl ffordd o ddelio gyda hyn. Yn gyntaf, maen nhw'n gwneud cyfieithiadau newydd. Sawl cyfieithiad ar draws y byd mewn ieithoedd diri, ac mae'r cyfieithiadau mor aml yn ddiffygiol. Wedi cael eu cyfieithu mwyn siwtio gofynion dyn modern. Achos dydyn nhw ddim yn hoffi'r Crist yma'r Beibl gwreiddiol yn ei ddisgrifio. Doedd y Phariseaid ddim yn hoffi Iesu Grist o gwbl. Fe wrthodon nhw Grist ac yn rhwystro eraill rhaid dod o hyd i Grist. Ac felly ni'n gweld y Phariseaid heddi, pobl crefyddol, maen nhw hefyd yn cysau'r Iesu Grist sydd yn y Beibl ac yn cael rhyw fath o addasiadau o'r Efengil, newid mewn pwyslais, newid mewn ystyr termau Beiblaidd, newidiadau sydd yn caniatáu dyrchafu dyn a chaniatáu bydolrwydd, pob math o bethau. Mor hawdd yw pwyso ar weithredoedd da'n hunan, ond yw fel y Phariseaid, meddwl ein bod yn gwneud digon i fodloni gofynion Duw. Dyna beth yw crefydd yn aml heddi. Os ydych chi wedi mynd i'r capel, os ydych chi'n canu'r mynau, os ydych chi'n gwneud hyn a llall, yna ni'n meddwl, wel, mae'n gweithredoedd i'n cyfri rhywbeth, ac mae yna bwyso ar y gweithredoedd. Pwy ydw i? Rhaid bydd Duw yn fodlon. Yn llenwi'n huneidiau a balchder a hapus, pan bod eraill yn edrych lan ato ni, clywed fori ni, pan mae yna bobl yn dweud da iawn ti am wneud hyn a'r llall. Mae'n bwydo'r pechod o falchder sy'n yno ni. Nad oes gan Phariseaid modern i'n gwlad ni phylacterau mawr ar ei talcenni, ni'n gwybod hynny, dyn ni'n gweld ond sicr ddim yn aml iawn. I ni ddim yn gallu nabod nhw o'r wisg ac o'r phylacterau, ond mae'n ymddangos felly yn y ffordd i ni'n byw a pobl crefyddol yn aml iawn, ac i ni wedi bod yn eog, dwi wedi bod yn eog o hyn. Yn ddibynnol ar grefydd, capelyddiaeth, capelwyr, yn ddibynnol ar y ffaith dwi'n mynd i'r capel, yn weddol aml, cymanfaoedd canu, hwnna'n rhywbeth, mae'n gwlad ni wedi cael llawer ohonynt, a chi'n gallu gweld y cymanfaoedd canu, capel un llawn falle, hyd yn oed yn yr oes yma, a dim pobl yn mynd i'r capel o sil i sil, ond falle mynd i rhyw gymanfa canu efallai, ac yn canu'r ymynau mwyaf hyfryd, llawn athrawiaeth ar ysgrythyr, ac eto ddim yn credu'r geiriau, yn hoffi'r tonau. Neu falle diffinio ac yn dehongli'r geiriau mewn ffordd wahanol i feddodd yr awdur yn ei olygu. Ond yn ddibynnol ar y ffaith dwi'n hoffi'r emynau, dwi'n hoffi canu'r emynau, dwi'n hoffi'r cymanfaoedd, dwi'n hoffi mynd i'r capel, edrychwch arno fi wrth gwrs fy mod i'n Gristion, edrychwch ar y phylacterau sydd ar fy nhalcen, ar fy mraich chi, edrychwch arno fi, dwi'n capelwr mawr, dwi'n helpu yn y gymuned, dwi'n rhoi i achosion da. Un o hoelion wyth. I ni'n gweld hyn yn aml yn y byd, pan bod yna ddigwyddiadau, falle ar y teledu i godi arian i'r trydydd byd, ac falle mae'r enwogion yn dweud bod nhw'n fodlon perfformio, ac yna maen nhw'n cyhoeddi, ac mae'r band yma wedi perfformio am ddim. Ac yn falch o hunan, wedi rhoi cwbl o gyneuon, a fel arfer fydden nhw'n codi crocbris. Ond mae hwnna, mae'r byd yn neud hynny. Ni'n gwybod hynny, ond pam mae crefyddwyr yn ei wneud mae mor debyg i'r Phariseaid, yn cyhoeddi'r pethau da ni yn ei wneud. Gai ofyn os yna rai sydd yn gwrando, byddai'n gorfod cyffesu. Y teimlad o siom, neu falle bod chi'n flin, os yna weithred i chi wedi wneud sydd wedi mynd heb gydnabyddiaeth. Efallai'n gorfod cydnabod rhywsut i chi wedi dod ar weithred mewn i'r sgwrs mwyn i eraill cael clywed i chi'n eog o hynny, os yna rhaid i wneud hynny.
I ni'n ei weld yn dydyn ni, pobl crefyddol. Wedi wneud rhyw weithred, ond ddim yn fodlon, falle'n grac pan nad yw'r weithred wedi cael ei ddathlu, neu wedi cael ei drafod, neu wedi cael ei gydnabod. Ac felly pan nad yw'n cael ei gydnabod, i ni eisiau gadael i bobl wybod, i ni'n gadael i bobl i glywed rhywsut neu gilydd, yn y neges destun, neu rhyw gyhoeddiad, neu yn y papur newydd, neu be bynnag yw e. I ni eisiau bobl i glywed. Mor debyg i'r Phariseaid. Mae'r bobl yma'n gosod tynged eu heneidiau yn eu gweithredoedd da. Mae'r holl ddibyniaeth am iachawdwriaeth ar y ffaith fy mod i'n grefyddol, fy mod i'n gapelwr, fy mod i'n dda, fy mod i'n helpu eraill, fod gen i enw dda. Ac maent yn perswadio eu hunan y bydd Duw hefyd yn fodlon gyda fy mywyd i. O, cymharwch fi a phawb arall. Dwi'n gymaint gwella nhw. Dwi o leiaf yn rhoi ambell i sil i'r arglwydd. O leiaf dwi'n gwneud hyn a llall a dwi ddim yn gwneud hyn a llall. Ac felly rhaid y bydd Duw yn fodlon da fi pan ych chi'n gweld pobl eraill. Y ddibyniaeth ar fynychu capel. Ac os yn bryderus am eiliad efallai, yna maent yn lleddfu'r ofnau trwy berswad ac yn rhestr hirfaeth o'i gweithredoedd. Os oes na enaid efallai, yng nghanol i crefydd, yng nghanol i gweithredoedd da, falle am eiliad yn dechrau meddwl, yw hwn yn mynd i fod yn ddigon. Ac yna falle maen nhw'n ei perswadio hunan trwy y rhestr hirfaeth o'r hyn y maent wedi wneud. Mae mor drist, mae mor driennus. Mor bell o efengil Iesu Grist. Ac eto mor grefyddol. Ac eto fe nath Iesu Grist galw'r rhain yn rhagrythwyr. Byddwch ofalus. Os ych chi'n grefyddol yn gwrando, byddwch ofalus. Os ych chi'n grefyddol ac yn efengylydd, byddwch yn ofalus. Gwnewch yn siŵr mai nid crefydd fel y Phariseaid sydd ganddoch chi. Byddwch yn ofalus na fydd yr Iesu yn dweud yn y dydd ofnadw hwnnw rhagrythiwr. Mi roedd ti'n actio. Byddwch yn ofalus, wel gadewch chi ni orffen yn drydydd felly. Beth yw gwir grefydd? Wel, gael gyfeirio at Actau 10 a 34. Yna ar agorodd Pedr ei enau ac yddywedodd, yr wyf yn deall mewn gwirionedd, nad ydyw Duw dderbyniwr wyneb. Mor bwysig yw'r wers hon. Bod ni'n gwybod bod hyn yn wir, eto i gyd mae'n wers anodd ond yw e. Ond mae e mor bwysig, nag ydyw Duw dderbyniwr wyneb. Eseia 64:6 eithir yr ydym ni oll megis peth aflan, ac megis bratiau bidron yw ein holl gyfiawnderau, a megis deilen y syrthiasom ni oll, a'n hanwireddau megis gwynt a'n dig ni ymaith. Na fydden ni'n cael y fath olwg o'n heneidiau am beth yw e. Dyma beth sydd yn angenrheidiol. I ni weld bod ein gweithredoedd gorau ni megis bratiau bidron. Yw ein holl gyfiawnderau ni. Pob un o'n cyfiawnderau ni megis bratiau bidron. Mae'n anhygoel. Dyna chi ddweud. Petai e ddim yn yr ysgrythyr, mi fydd y rhai pobl yn dweud, mae hwnna'n hirt. I chi'n dweud wrtha i fod fy holl gyfiawnderau i yn fratiau bidron yng ngolwg Duw? Ond mae yn yr ysgrythyr. Mae Eseia ni ddweud e. Na fydden ni'n cael yr fath olwg. Na fydd yr ysbryd glân yn agor llygaid i weld ein pechod. Os ych chi'n Gristion, mi fyddwch chi'n dweud amen i hynny. Mi fyddwch chi'n gwybod bod yn wir. Ond i grefyddwyr na fyddant. Mi fydden nhw'n dechrau corddio ddi mewn. Yn dweud, pwy wyt ti? I weld bod ein gweithredoedd gorau'n frwnt yng ngolwg Duw. Ydych chi gael ofyn yn ymfalchio yn y ffaith eich bod wedi mynd i'r capel erioed? Yna, mae'r weithred honno nawr yn frwnt fel bratiau bidron. Mae mynd i'r capel nawr yn weithred sydd angen i chi edifarhau ohoni. Mae'n swnio'n od yn diwe. Dydyn ni ddim yn dweud ydych chi beidio mynd i'r capel. Ond beth i ni'n dweud ydych chi peidiwch chi a dibynnu arno fe am iachawdwriaeth. Achos chi'n troi gweithred prydferth yn weithred brwnt, i chi di llenwi fe gyda'ch balchder, i chi'n ddibynnol ar y ffaith i chi fynd i'r capel ers yn blentyn, ac fel person ifanc, ac yna fel oedolyn, ac falle'n dod yn ddiacon ac yn hyniriad, falle'n pregethu o dro i dro. Os chi'n ddibynnol arno fe, mae y megis bratiau bidron yng ngolwg Duw. Gai ofyn, ydych chi'n dibynnu ar y ffaith eich bod yn mwynhau canu ar emynau? Mae'n hyfryd, edrych ymlaen pan gewn ni'n mynd nôl i ganu emynau gyda'n gilydd.
Ond ydych chi'n ddibynnol ar y ffaith, ydych chi'n ymfalchio yn y ffaith bod chi'n gwybod ar y mynau, bod dim eisiau llyfr arnoch chi, chi'n gwybod y geiriau. Ac ar sail hynny, rhaid eich bod chi'n Gristion i chi'n meddwl. Ac gael ddweud hyn, dyma be byddai'r Iesu'n dweud, na, dim dyna'r sail. Yna brwnt yw'r weithred honno, nid y weithred o ganu'r ymynau, ond y dibynnu ar yr hoffter o ganu'r ymynau i blesio Duw ac i ennill iachawdwriaeth. Dywed Iesu Grist wrthynt, rheidrwydd ar ganol bwyntio ar di mewn i'r cwpan yn hytrach na'r tu fas. Gwnewch yn siŵr fod y tu fewn yn iawn. 1 Samuel 16:7. Ar arglwydd y ddywedodd oedd Samuel, nac edrych ar ei wynebrid ef, nac ar uchder ei gorffolaeth ef, canis gwrthodaeth ef, oherwydd nid edrych Duw fel yr edrych dyn, canis dyn a edrych ar y golygiad, ond yr arglwydd a edrych ar y galon. O, na fyddai pobl yn gweld mai dyma sydd bwysig. Nid hyn y gweld dyn, ond yr hyn a weld Duw. Gai ofyn i chi, pa olwg y mae Duw yn ei gael o'ch cyflwr ysbrydol? Heddiw wrth i chi wrando, y mae Duw yn gallu gweld eich enaid a cyflwr eich calon. Pa olwg sydd, pa siap, pa sefyllfa, beth yw sefyllfa ysbrydol? Beth yw iechyd yr enaid, eich calon chi? Beth yw'r cyflwr? Yr un sydd yn angenreidiol, gai ddweud hyn wrthych chi, dyma beth sydd angen i'ch galon chi fod. Mae angen iddo fod yn berffaith. Mae angen i'ch enaid chi fod yn wynach na'r eira ac yn llwyr lan, nad ydych calon chi erioed wedi pechu. Rhaid ein bod wedi cadw'r gyfraith a hynny'n llwyr yn berffaith, cyfraith Duw, ein bod ni wedi gadw yn llwyr. Ein bod ni wedi bodloni safonau a gofynion y tad yn llwyr. A falle bydd rhain o'ch chi'n dweud, wel dyna chi falchder os ych chi'n dweud bod chi'n Gristion. Mae gai ddweud hyn, mae'n amhosibl i unrhyw un gyrraedd y fath safon. Mae calon pob dyn yn frwnt, yn afiach, yn llawn bydreddi. Achosodd y cwymp hyn i bechod dod, a fod pechod wedi dynistio yr enaid. Yn peri nad oes gan ddyn a'r enaid gymdeithas bellach a Duw, ac nawr mae yna bellter rhwng dyn a Duw. Dyna chi druenus yw'n sefyllfa ni. Y mae Duw yn edrych ar y galon, a be mae'n gweld yng nghalon pob dyn yw brynt ni, pechod, balchder, ac i ni'n euog ac yn barod i gael ein condemnio. Ond dyma yw'r newyddion da. Dyma'r efengyl. Mae Iesu Grist. Dyma pam y dath doedd y Phariseaid ddim wedi ddeall ac yn ei gysau am ddod i wneud e. Achos roedden nhw'n llawn balchder. Ond dyma pam dath Iesu Grist, achos oedd e'n gwybod mae'r galon sydd yn bwysig. Roedd e'n gwybod rhaid i'r galon fod yn lan. I chymod i ni'n canu, ni'n clywed ni'n gemau rygbi, ni'n cael yn lan yn llawn daioni. O na fydde pobl yn sylweddoli be maen nhw'n canu. I ni'n gweddio am galon lan, ond does gan neb galon lan. Ond dyma yw'r efengyl, dyma beth dath Iesu Grist i'w wneud. Fe nath Iesu Grist ddod ac fe gyflawnodd hyn oll sydd yn angenreidiol yn fy lle. Fe nath Iesu Grist cadw'r gyfraith yn llwyr yn fy lle. Fe nath fyw bywyd perffaith yn fy lle. Dwi ddim yn gallu wneud e. Mae Iesu Grist wedi wneud e. Fe dath Iesu Grist mwyn delio gyda'r broblem. Ein calonau di sydd yn frwnt. Dyw dyn ddim yn gallu byw i'r pwrpas yn creuwyd ni, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ond Iesu Grist yw'r unig ateb. O na fydde'r Phariseaid wedi gweld hyn. O na fydde'r crefyddwyr ein gwlad ni, sydd wedi clywed yr efengyl yn cael ei ffrigethu fwy nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd. O na fydde crefyddwyr ein gwlad ni heddi yn sylweddoli mai dyma yw'r efengyl, fod Iesu Grist wedi dod ac wedi talu'r pris, fod e wedi cyflawni'r gyfraith yn fy lle, bod wedi cymryd y gosb yn fy lle, fe ath e'r groes ac yno fe gosbodd y tad Iesu Grist yn lle ni, oherwydd ein brynt ni. Ond mae Iesu Grist rhoddwyd ein camweddau ni oll arno fe, ac mae ar y groes yn cymryd y gosb, a mae waed yn llifo, ac ein ni'n cael ein golchi'n llwyr lan yn ei waed ef.
Does dim un ohono ni ddigon da i gyrraedd safon Duw, ond mae Iesu Grist wedi wneud yn ein lle ni. Bywyd perffaith Crist, cyfiawnder Crist, aberth Crist, atgyfodiad Crist, eiriolaeth Crist, y mae'r cyfan ohono ef. Gwrandewch ar y rhannau o'r Psalm 51. Dwi am ddarllen y 10 adnod gyntaf. Dyma chi ddisgrifiad o crefydd y galon. O'r profiad yma, ein bod ni wedi gweld ein pechod, trigar ha wrth efo Dduw, yn ôl dy drigar ogrwydd, yn ôl lliaws dy dosturiaethau, dileia fe anwireddau, golch fi yn llwyr ddwys oddi wrth fy anwiredd, a glanha fi oddi wrth fy mhechod, canys yr wyf yn cydnabod fy nghamweddau am pechod sydd yn wastad ger fy mron. Yn derbyn di, dydy dy hunan y pechais ac y gwneithim y drwg hwn yn dy olwg fel y gyfiawn heir pan leferych ac y byddyd bir pan farnech, wele mewn anwiredd ymlluniwyd ac mewn pechod y beichiogodd fy mam marnaf, wele ceraist wirionedd oddi mewn. A pheri mi wybod doedd thineb yn y dirgel, glan ha fi a cysop, a mi elan heir, golch fi, a byddaf wynach na'r eira. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd, fel y llawenycho'r esgyn a ddrylliais, cuddiad y wyneb oddi wrth fy mhechodau, a dileia fy holl anwireddau, crea galon lan yno fo Dduw, ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. Dyna chi'r efengil. O na fyddem yn galw arno i ddelio, i ddod a delio a'n calonau. Neu delio ar y llanol. Dyna'r problem na chrefydd. Mae crefydd yn delio gyda'r allanol, yr hyn i ni ddweud, yr hyn i ni wneud, yr fel i ni'n edrych, y pethau ni am i bobl i sylweddoli amdano ni. Ond dyma beth sy'n bwysig yn yr efengil. Yw mae'n delio ar galon, rhaid i'r galon fod yn berffaith. Ond fedrwn ni ddim i wneud e. Wrth gwrs fedrwn ni ddim. Dyna pam ni'n dod at Grist. Dyna pam dath Crist lawr. Fe ddath i dalu'r pris. Fe ddath ei ennill iachawdwriaeth. Fe nath yr cyfan ein mwyn ni. Ac yna fe fydd y pethau eraill yn cael ei delio ge. Ond na fydd yr arglwydd yn delio'ch calon. Oes na rhai. Falle sydd wedi bod yn grefyddol ac yn ddibynnol ar ei ymdrechion, ar ei crefydd, ar ei henw da. Ond ein gweddi bydd yr ysbryd glân wedi dechrau agor llygaid eich enaid mwyn i chi cael cipolwg o'ch pechod. Ac yna pan i chi'n cael golwg ar eich pechod, y bydd yn dod ac yn dangos i chi'r Iesu ar y groes. Ac y bydd yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Na byddwch chi'n dod ato ef tra i fod yn agos, tra bod cyfle. A byddwch chi'n dod i bwyso'n llwyr arno ef, ac na fydd na gyhyddiad yn ein herbyn o fod yn rhagrythwyr. Ond yn y dydd hwnnw, y bydd yn ein derbyn ni ac yn ein croesawu ni yn un o'i blant. Na fyddwch chi'n dod ac yn pwyso'n llwyr eich enaid ar yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.